Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. This is Narendra Yadav. Today I am going to talk about very important lesson which is very helpful for all those students who are still unemployed and who are looking for a job. In this video, we are going to talk about what is MNC company and how many types of MNC company. So if you came to watch my video first time, then please subscribe my YouTube channel, because in this YouTube channel you will watch videos related to job updates and spoken English. So let's start this class. So students, in this video first of all we are going to learn about what is MNC company, okay? Because this is very basic things. Without if you don't know what is MNC company, then you cannot explore everything and your knowledge will not increase, okay? So first of all, MNC company, MNC means what? MNC means multinational company. MNC means what? Multinational company. Full stop. MNC means मल्टीनेशनल कंपनी. मल्टीनेशनल कंपनी दैट मीन्स इस कंपनी में बेसिकली बहुत सारे कंपनी, जो कंपनी होता है, ये देश विदेश एंड इंटरनेशनल और नेशनल हर जगह ये अपना सर्विस को प्रोवाइड करता है, ओके? These type of company are providing their service in whole the world, not only in any specific country. जस्ट लाइक आप लोग देख सकते हो, इंडिया में भी है, ये जितना भी कंपनी है इसका ब्रांच इंडिया में भी है और दूसरे देशों में भी है, बहुत सारी कंट्रीज में. मान लो कोई स्टार्टअप खोल रहा है, कोई आदमी, कोई एजुकेटेड पर्सन या कोई भी व्हाटएवर, सो वो एक बिग लेवल में, बड़े लेवल का जो स्टार्टअप खोलेगा, कंपनी खोलेगा और देश के कोने कोने में अपने कंपनी को फैलाएगा, दूसरे कंट्री में भी, तो वो भी इंटरनेशनल मल्टीनेशनल कंपनी, एमएनसी कंपनी कहलाएगा. तो इसमें इंडिया का भी बहुत सारे कंपनी है और विदेश का, अमेरिका का भी बहुत सारे है, ओके? तो ऐसे कंट्री जो अपने सर्विसेज को, अपने सुविधा को दुनिया के कोने कोने में हर जगह पहुंचाता है और हर कंट्री में इसका, बहुत सारी कंट्री में इसका ब्रांच रहता है, वही हमारा कहलाता है मल्टीनेशनल कंपनी, ओके? एंड नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट सम एग्जांपल्स, ओके? So these are the examples of MNC company, multinational company. First of all, this is Google. Google is very famous in whole the world, and it is like a search engine. When we get any questions in my mind, when any questions comes in my mind, then what we think, if we cannot find a solution, then देन वी दोस्तों, मेरा तबीयत थोड़ा सही नहीं है, इसलिए थोड़ा बीच में खांसी आने लगा है. तो when any questions comes in my mind, then just we go to Google browser, Chrome browser, and we just type our questions, and then Google gives proper questions and with analysis everything, a different type of answers. So Google is very popular, very famous in whole the world, and it is like search engine. You can search, you can access any information through Google's, okay? And Google is hiring also many employees, different type of employees, okay? And after then another MNC company is Amazon. Amazon is also very famous, very popular companies in whole the world, in different type of country. Basically this is called e-commerce company. E-commerce means just like Amazon is providing their services in whole the world, in many countries, different type of countries, and it is providing different type of services. You can order online, you can order many things through online from your home. Just like you can order books, your favorite books, new published books who has published newly, and you can order electronics, gadgets, anything, fridge, cooler, washing machine, everything. That means everything is available in
e-commerce websites just like Amazon, and another one is Flipkart also. Amazon and Flipkart is very famous. But nowadays, if you have any information, then maybe you also know nowadays in India. I am talking about India because I am Indian. So nowadays, Zepto and Blinkit both are very fast growing. Both are very growing company in India, and it is currently, it is not we cannot say it is MNC company, but it is just like national company, our national company. And Blinkit and Zepto, they are providing their services in India only. Even they are not providing their services in all the states of India. They are providing only big states, big city of India. So it is also similar to Amazon and Flipkart, Blinkit and Zepto. Flipkart, comma Zepto and Blinkit. But these are this Zepto and Blinkit. It is not MNC company. It is just like a new startup, and it is very popular, and their turnover is too much. Exactly, I have no data, but it's a growing company. It is not MNC company. Indian new company. And it is not MNC company. Okay. And another one company is IBM company. It is also called MNC company. And another one is Microsoft company. As you know, that Microsoft is also very popular, very famous in whole the world, not only any single country. And Microsoft, it was founded by Bill Gates. You know Bill Gates, it is very most rich person in whole the world. Not current data, I think Elon Musk is very richest person, but in past time, old time, Elon Musk was the very richest person in whole the world. So it was founded by Bill Gates. Okay. Bill Gates, and Bill Gates is American. सो माइक्रोसॉफ्ट बेसिकली इसमें होता है क्या, जैसे आप लोग कंप्यूटर यूज करते हो, लैपटॉप यूज करते हो, तो इसमें जो विंडोज होता है, पहले के टाइम में आता था विंडोज 7, उससे भी पहले और दूसरा आता था, फिर विंडोज 10 आया, और अभी फिलहाल करंट दौर में वी आर लिविंग इन 2025. सो अभी के दौर में विंडोज 11 चल रहा है. मैं भी अपने लैपटॉप में विंडोज 11 यूज कर रहा हूँ. ओके. सो एंड अनदर वन इज TCS, टाटा कंसल्टेंसी सर्विस. Basically TCS company, it is also MNC company because TCS, it is providing their services in another country also, different type of country, but it is Indian company, so we can also tell it is MNC company. And Accenture, it is abroad company, foreign company, so it is also MNC company. And it is Accenture, it is providing their services in different country, and basically it is providing their services for customer satisfaction, customers happiness. Okay. And another one is Concentrix company. In past video, earlier video, I have already made some videos related to Concentrix company, and that video was based on how to crack MCAT test and MCAT instructions, and what is the different types of how much things we need to crack for MCAT MCAT test, and etc. Now I am going to talk about types of MNC company. तो MNC company के कितने types होता है, कितने प्रकार के MNC company होते हैं. Okay. So what are the types of MNC company? So these are the types of MNC company. MNC company basically कितने टाइप के काम को करते हैं और कितने टाइप के जॉब को वो प्रोवाइड करते हैं.
So first of all, this is BPO. It is providing BPO types of jobs also. BPO means business processing outsource. Okay. And after that, IT sector also they are providing IT sector jobs. IT sector means information technology. IT sector means information technology. Information technology. And HR means human resources. HR basically, HR का काम क्या होता है? HR it is recruiting agency, and it is recruiting new employees, hiring. Okay. And finance, it is related to money, कंपनीज टर्न ओवर एवरीथिंग, मतलब ये फाइनेंस मनी से रिलेटेड हो गया ये. एंड नाउ आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट मार्केटिंग. मार्केटिंग मीन्स एडवर्टाइजमेंट. If their product, if they have lots of product, MNC company have lots of product, and when they launch new product, then this marketing company, they advertise and they help to sell their products. एंड एडमिन ये जो काम करता है फ्रंट डेस्क का और कोऑर्डिनेटर का काम करता है. एंड ट्रेनर बेसिकली ये क्या करता है? ट्रेनर जो है, ये जैसे ये जितने भी एमएनसी कंपनी, बड़े बड़े कंपनी का मैंने अभी नाम लिया, बताया आप लोगों को, तो ये ट्रेनर के जो पोस्ट पे जो जॉब करता है, काम करता है, तो उसमें जैसे ये क्या करता है, इधर ये एचआर हमारा हो गया एचआर, और ये यहाँ से एक लिंक है कि एचआर जब नए एम्प्लॉय को जो हायर करता है, तो ये उसके बाद फिर ट्रेनिंग सेशन में भेज देता है. कभी कभी 2 महीना का, 3 महीना का, मिनिमम 3 महीना का बेसिकली लिया जाता है ट्रेनिंग. और ट्रेनिंग पेड होता है, फ्री नहीं होता है, मतलब पेड होता है, पैसा दिया जाता है ट्रेनिंग का भी. तो उसके बाद ये ट्रेनर के पास भेज दिया जाता है और ट्रेनर उसको ट्रेन करता है. उसका जो प्रोडक्ट होता है उसको सेल करने के लिए कैसे कंपनी काम करती है, कैसे आपका जो प्रोफाइल है, वर्क प्रोफाइल, उस पर आपको कैसे काम करना है, सारी कुछ ये सिखाता है, ट्रेन करता है, रियल लाइफ उसको एक्सपीरियंस देता है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है. विदाउट ट्रेनिंग और विदाउट एक्सपीरियंस, विदाउट लर्निंग के कोई भी बंदा, कोई भी एम्प्लॉय काम नहीं कर सकता है वहाँ पे, किसी भी कंपनी में, किसी भी एमएनसी कंपनी में, एंड व्हाट एवर एनी कंपनी. सो दिस इज द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आल्सो, एंड दिस इज आल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. एंड I hope I try to give you lots of information related to MNC company, and I hope you have no any confusion related to MNC company. And if you really found this video is very helpful for you, then please do like, share and subscribe my YouTube channel. And if you really want to connect with me, you want to join with me, then please follow me on my social media handle, and you can connect with me Twitter handle and Facebook page also. And thanks for watching this video. And if you really want to watch this type of video related to job updates and whatever you want, please give me your feedback and write in comment section. And thanks for watching this video again, and wish you all the best. Take care, be happy.